rétablissement de la statue de Henri IV. Je voyais s'élever, dans le lointain des âges, ces monuments, espoir de 100 rois glorieux. Puis je voyais crouler les fragiles images de ces fragiles demi-dieux. Alexandre, un pêcheur des rives du Pirée, foule ta statue ignorée sur le pavé du Parthénon. Les premiers rayons de la naissante aurore, en vain dans le désert interrogent encore les muets débris de même nom. Qu'ont-ils donc prétendu, dans leur esprit superbe, qu'un bronze inanimé dut les rendre immortels? Demain le temps peut-être aura caché sous l'herbe leurs imaginaires autels. Le proscrit à son tour peut remplacer l'idole. Des piédestaux du Capitole, s'il y a des trônes Marius, aux outrages du sort insensé qui s'oppose. Le sage de la fronde en Frémitiodose sourit avec Démétrius. D'un héros toutefois l'image auguste et chère, irrite du respect qui paye ses vertus. Trajan domine encore les champs que de Tibère couvrent les temples abattus. Souvent, lorsqu'en l'horreur des discordes civiles, la terreur planait sur les villes, au cri des peuples révoltés, un héros, respirant dans le marbre immobile, arrêté tout à coup par son regard tranquille, et factieux épouvanté. Et quoi? Sont-ils donc loin, ces jours de notre histoire, où Paris sur son prince osa lever son bras, où l'aspect de Henri, ses vertus, sa mémoire, n'ont plus désormais des ingrats? Que dis-je? Ils ont détruit sa statue adorée. Hélas, cet ordre égaré, mutilé le rang renversé. Et cependant, des morts fuyant le saint asile, leur sacrilègement demandé à l'argile l'empreinte de son front glacé. Voulait-il donc jouer d'un portrait plus fidèle, du héros dont leur haine a payé les bienfaits? Voulait-il, réprouvant leur fureur criminelle, leur rendre nos yeux satisfaits? Non, mais c'était trop peu de briser son image. Il venait encore, dans leur rage, briser son cercueil outragé, tel, troublant le désert d'un rugissement sombre, tigre, en se jouant, cherche à dévorer l'ombre du cadavre qu'il a rangé. Assis près de la Seine, dans mes douleurs amères, je me disais, la Seine arrose encore Ivry, et les flots sont passés où, du temps de nos pères, se peignaient les traits de Henri. Nous ne verrons jamais l'image vénérée d'un roi que la France éplorait, enleva sitôt le trépas. Sans saluer Henri, nous irons en bataille, et l'étranger viendra chercher dans nos murailles un héros qu'il n'y verra pas. Ô courez-vous? Quel brunet s'élève et s'avance, qui porte ses drapeaux, signereux de nos rois. Dieu, quelle masse au loin semble, dans sa marche immense,
broyer la terre sous son poids. Répondez. Ciel, c'est lui. Je vois sa noble tête. Le peuple, fier de sa conquête, répète en chœur son nom chéri. Ô ma lyre, tais-toi dans la publique ivresse. Que seraient tes concerts près des champs de l'Égresse, de la France aux pieds de Henri? Par mille bras traînés, de lourds colosses roulent. Ah, volons, joignons-nous à ces efforts pieux. Qu'importe si mon bras est perdu dans la foule, Henri me voit du haut des cieux. Tout un peuple voué se bronze à ta mémoire, ô chevalier, rival en gloire, des Bayards et des Duguesclin. De l'amour du Français reçoit la noble preuve. Nous devons ta statue au denier de la veuve, le bal de l'orphelin. N'en doutez pas, l'aspect de cette image auguste rendra nos maux moins grands, notre bonheur plus doux. Ô Français, louez Dieu, vous voyez un roi juste, un Français de plus parmi vous. Désormais, dans ses yeux, en volant la gloire, nous viendrons puiser la victoire. Henri recevra notre foi. Et quand on parlera de ses vertus si chères, nos enfants n'iront pas demander à nos pères comment souriait le bon roi. Jeunes amis, dansez autour de cette enceinte. Mêlez vos pas joyeux, mêlez vos heureux chants. Henri, car sa bonté dans ses traits empreinte, bénira vos transports touchants. Près des vains monuments que des tyrans se lèvent, qu'après de longs siècles achèvent les travaux d'un peuple opprimé. Qu'il est beau, cet terrain des rois tutélaires. La France aimerait voir le geste populaire et le regard accoutumé. Que le fier conquérant de la Perse avilie, là de léguer ses traits de frêles métaux, menace, dans l'accès de sa vaste folie, d'imposer sa forme à la Tose. Qu'un pharaon cruel, superbe en sa démence, couvre d'un obélisque immense le grand néant de son cercueil. Son nom meurt, et bientôt l'ombre des pyramides, pour l'étranger, perdu dans ces plaines arides, est le seul bienfait de l'orgueil. Un jour, mais repoussant tout présage funeste, si des anges du sort, les coups encore vainqueurs, brisaient de notre amour le monument modeste, Henri, tu vivrais dans nos cœurs. Cependant que du Nil les montagnes altières, cachant sans royale poussière, du monde inutile fardeau, du temps et de la mort attestent le passage, et ne sont déjà plus, à l'œil mu du sage, que la ruine d'un tombeau.